Make both of us submissive to you, and make of our offspring a people submissive to you, and show us our ways of worship, and turn to us with mercy. Surah Al-Baqarah ayat masin the oft returning with compassion, and the merciful. And our Lord, Ibrahim raise ne up Ismail among them do di a thu messenger myat tho from ain do among I aung myat mya themselves, ko khain khan aung pyu who lok may ja sin recite I to do them su pan ke your ja I signs, O chano and myo ro teach phan sin them mwe mi the ro mu do book a shin and chano myo ro wisdom, than ma and may purify I them. kaung mu ko lak khan ro mu ba Surely sin se you a shin myat di are bin the lin lo zwa mighty, ja ro mu do a the shin wise. thawara ti shi ro mu do a shin phit do mu ba I O chano myo ro phan sin mwe mi ro mu do a shin chano myo ro a shin myat I chou lo na gan do a se ro no u phit pyu lok do mu ba Dr. Tho bien chano Sayyid myo ro Muzaffar chano Ahmed myo ro I ta will se speak to mye us za next. na ma He is the regional president of the Ahmadiyya Muslim Association Northeast. But rather pivotally for his contribution, which is coming up, is that he was the first president of our local chapter here in SCUNTHORPE. And he saw this project from inception to fruition, so he's well pleased to speak to you today about the topic. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the most gracious and ever merciful. Welcome to BAIT-UL-SALAM. It's a great and blessed day. While this day is blessed for many reasons, we feel most blessed as our beloved Huzur, Hazrat Mirza Masroor Ahmed, may Allah be his helper, is with us today. Huzur, I would like to welcome you on behalf of all Jamaat members, guests, and wider SCUNTHORPE community, and thank you for gracing this occasion, and we indeed are honored. Today, as we, dear friends, colleagues, neighbors, respected faith leaders, honorable MPs, police, naval, and armed forces come together for inauguration of the BAIT-UL-SALAM Mosque. It's clear sign of cohesion, solidarity, and respect for each other. And I thank you all today for joining us. As Ahmadi Muslims, we belong to a sect in Islam, and we believe that Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, peace be upon him, is the promised Messiah, who has come to revive Islam to its true and beautiful teachings. His Holiness here, us today, is the fifth successor of the promised Messiah. This beautiful mosque that you see has a history spanning back more than 20 years. In 2002, the community applied to council for permission to buy a bungalow to offer our prayers in that bungalow. Imagine for a moment a small Muslim community asking for a place to worship. The councillors could have very easily turned it down. But they had the courage to demonstrate justice for their fellow citizens. They adhered to their principles and granted permission to use bungalow as mosque. At that time, they sowed the seed of harmony and respect in the community. After more than a decade, the bungalow became unfit for purpose, and we went back to council for permission for a purpose-built mosque on the site of the original bungalow. We had intense opposition from different groups. From our neighbors, it was due to fear of unknown, and other community members opposed it due to religious differences and opposition grew and escalated. Then the day came for councillors to make a decision. I still recall the sight of some SCUNTHORPE locals rioting outside the bungalow and outside the meeting hall at the time of council meeting. Again, on the day, the councillors ignored political interests
and put aside သို့တော်ညာလည်းပဲ their အာဏာ own ပိုင်တွေကဒီလိုမျိုး personal မတည်ငြိမ်မှုအားလုံးကို views and ငြင်း indeed ပယ် went against ငြင်းပယ်ခဲ့ clear ပြီးတော့ and public pressure to grant the permission for Scunthorpe's first ever built mosque. ငြင်းပယ်ခဲ့ပြီးတော့ Scunthorpe မြို့အတွက်ကိုပထမဆုံးပလီတိဆောက်ဖို့အတွက်ကို British ခွင့်ပြု values ပေးခဲ့ of ပါတယ် justice and respect. Echoing the motto of our community of love for all, hatred for none. ဒီလိုမျိုးခွင့်ပြုပေးခဲ့တာကျွန်တော်တို့ရဲ့ကျွန်တော်တို့ Ahmadiyya Muslim Community ရဲ့ဆောင်ဖို့ဖြစ်တဲ့ Love for all, hatred for none ဆိုတဲ့ဆောင်ဖို့ကိုပြန်လည်ပြီးတော့ and invite တတိယ you စေ to ပါတယ် think of this place as not only ours, as yours too. So ဒီ welcome ပလီဝေ to ကျောင်းတော် BAIT-UL-SALAM. ဒီပလီဝေကျောင်းတော်ကိုကျွန်တော်တို့မွတ်စလင်တွေရဲ့နေရာထိုင်ခင်းတစ်ခုလို့ကျွန်တော်တို့မတတ်မှတ်ပါဘူးအားလုံးအတွက်ကိုညီတူညီမျှအသုံးပြုနိုင်တဲ့နေရာထိုင်ခင်းတစ်ခုဖြစ်ကြောင်းကိုကျွန်တော်ပြောကြားလျက်အားလုံးကိုကြိုဆိုပါတယ် sequentially. And the first is, our first speaker is Holly Mumby Croft, who is a member of Parliament for Scunthorpe. နောက်ပြောကြား Holly မယ် was elected to Parliament in တော့ကတော့ 2019 ပါလီမန် and အဖွဲ့ has ဝင် previously တူ served ပဲ as ဖြ a စ်ပါတယ် councillor for North Lincolnshire. North Lincolnshire She's passionate ပြည် about နယ်ရဲ့ serving communities အုပ်ချုပ်သူလည်းဖြစ်ခဲ့ဘူးပါ and တယ် around Scunthorpe and has championed many local issues. She's also the co-chair for the all-parliamentary group for steel and metal-related industries in Parliament. She's a good friend of the community, and I'm သူမ delighted ဟာ that Ahmadiyya Holly has Muslim joined us today. ဂျမာတ်နဲ့အ and လုံးမ invited ရင်းနှီး to တဲ့ say a မိတ် few ဆွေ words. တူပဲဖြစ်ပါတယ် Thank you for such a very warm welcome. I ဒီလိုမျိုး appreciate that. ကြိုဆိုပေးတဲ့အတွက်ကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ် Welcome Your Holiness to Scunthorpe. I hope that ခလီဖာတခင်ကြီးကိုလည်းကြိုဆိုပါတယ် find it as wonderful as I find it. ဒီမျိုးလေးကိုကြိုက်နှစ်သက်မယ်လို့လည်းမျှော်လင့်ပါတယ် Scunthorpe မျိုးအတွက်ကိုပါလီမန်မှာပါရတဲ့အတွက်ကိုအလုံးမဂုဏ်ယူရပါတယ် And being able to represent Scunthorpe in Parliament really is a huge honour. A wonderful part of my job when I'm not in Westminster, as I like to say, sticking up for our area in London, is to be able to come to events such as this one today, to go and ကျွန်မ to ပါလီ visit မန်မှာ with မရှိတဲ့အချိန် community မှာ groups အ and လွန်မှ faith နှစ်သက်ရ groups တဲ့အ throughout ခိုက်အတန့်လေးကတော့ Scunthorpe. ဒီလို It is a မျိုး real အခမ်းအနား privilege တွေကို to be ကျွန်မ able to do တက် that, ရောက် and နိုင် it's တက် something ရောက် that နိုင် I တဲ့ enjoy အတွက်ကိုကျွန်မ tremendously. အလုံးမ I ဝမ်းမြောက်မိပါတယ် visited, ပါလီမန်မှာမရှိတဲ့အချိန်ဒီလိုမျိုးအခမ်းအနားတွေတက်ရောက်ခြင်းအဖြစ်ကိုအလုံးမကျေနပ်နှစ်သက်မှုရရှိပါတယ် that I felt very much that I was among friends, and I feel that here today. I want to say a huge welcome to everybody who's here. I know ဒီ many မှာ people ရောက်ရှိ have နေတဲ့ come ပုံ from ကိုယ်တွေ out အား of the လုံးကို area, လည်း and ကြို lots ဆို of ပါ people တယ် have come from our Scunthorpe friend မျိုးကမဟုတ်ပဲနဲ့တ Martin ခြား Vickers' မျိုးကလာတဲ့ပုံကိုယ်တွေ constituency, and I know he's gonna အထူးဧည့်သည်တော်တွေ say အား a လုံး few ကိုလည်းကြို words. ဆိုပါတယ် It's a fantastic day. It's a အလုံးမ wonderful မင်္ဂလာ day ရှိ to လာ be တဲ့ with နေ့ you all ဖြစ် here ပါတ today. ယ် It's a privilege to be here. I'm very grateful to be here and to have had the opportunity to speak to His Holiness. ခလီ I ဖာ hope တခင်ကြီး everyone ရဲ့ has ခလီဖာတ a ခင်ကြီးနဲ့ wonderful လည်း afternoon. တွေ့ဆုံခွင့်ရ And that we ခဲ့ can တဲ့ all အတွက်လည်း enjoy လုံးမကံကောင်းထောက်မှ chance လာ to ပါတယ် speak to each other and catch up. So thank you very, very much for inviting me. I'm very, very glad to be ဒီ here လို along မျိုး with ကြိုဆို my ပေးတဲ့အတွက် husband who's come along အ as လုံးမ well. ကျေးဇူးတင်ရှိ It's ပါတယ် a real privilege. Thank you so much. Thank you for those warm words. Our next speaker is Martin Vickers, who is the Member of Parliament for Cleethorpes. Cleethorpes Martin ဆို was တဲ့ first ပြည်နယ် elected အ to တွက်ကို Parliament in ပါလီမန် 2010. မန်ဘာဖြစ်ပါတယ်ပါလီမန်အဖွဲ့ဝင်တူပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ပြောကြမယ့်ပုံကိုကတော့ He sits on a number of committees in Parliament on issues of national and international importance. He is also a close friend of the community, and I would like to invite him to say a သူ few ဟာဆို words. ရင်လည်းဂျမာတ်ရဲ့အလုံးမရင်းနှီးတဲ့မိတ်ဆွေတူပဲဖြစ်ပါတယ် Thank you very much for that introduction, and Your Holiness, Madam Mayor, it's a pleasure to be here. My Cleethorpes constituency might sound as if it's some distant place 30 miles down the road, but in actual fact it extends into North Lincolnshire, and I represent the Barton-on-Humber area. It's a pleasure to take part in an event here in North Lincolnshire. As Holly has said, it's North Lincolnshire မှာပြုလုပ်နေတဲ့ဒီပလီပွင့်ပွဲကိုလာရတဲ့အတွက်လုံးမပျော်ရွှင်မိပါတယ် We heard earlier about
challenges that you faced when seeking planning permission in those early days. Believe And I think it's a tribute to all parts of the community that we've managed to come together and put aside, to a great extent, the differences. And occasions like this are absolutely important in doing that. I know, as I'm of the Christian faith and I'm a regular worshipper, so I know how important your religious faith is. And it's absolutely vital that we come together and respect each other's communities, each other's faith, and recognise that though we may have some differences, we all seek a peaceful, loving, compassionate community. And I'm delighted to be here on this occasion for the inauguration. Thank you very much. Now, the last speaker for this segment of the programme is Councillor Janet Longcake, who is the Mayor for North Lincolnshire Council. She has previously served as the Deputy Mayor and has also been a volunteer at the local Scunthorpe Hospital for more than a decade, 12 years to be exact. She's also a very good friend of our community, and I would like to invite her to say a few words. Good afternoon. Thank you for your kind invitation to attend this incredibly special event today for the inauguration of this beautiful building, the BAIT-UL-SALAM Mosque, which I understand means House of Peace. From a humble beginning of just 3 families, the Scunthorpe Ahmadi Muslim community has grown to a membership of over 200. I am honoured to meet His Holiness Hazrat Mr. Mazur Ahmed, and look forward to meeting all the members of the community attending here today. I have researched a little about the Ahmadi Muslim faith and recognise similar values between your faith and those that I, as Mayor of North Lincolnshire, try to uphold and promote. Firstly, the importance of community. Community is an extremely important part of human existence, as it unites people and gives them power, and many people feel they cannot live without a community around them. It helps to build connections and never lets us feel alone. Everyone needs to have a sense of belonging. Secondly is the value of service to others, to work alongside organisations to create a better place. As a councillor, it is important for me to work towards making North Lincolnshire a safe, well, prosperous and connected place to live. And lastly is the importance of giving to charity. As Mayor, I dedicate much of my time in the office supporting and raising funds for those organisations that look after those members of our communities that are more vulnerable. I have chosen Macmillan Nurses and Hope House as my charity this year. Both organisations help those individuals and families affected by cancer. Cancer does not discriminate between young, old, rich or poor. Anyone can become ill with the disease and need some additional support to help them live more comfortably. The Ahmadiyya community motto is love for all, hatred for none, which conveys unity and inclusion. Your faith is one that promotes peace and harmony, something the world needs right now. Once again, thank you for inviting me. Thank you. ငြိမ်းချမ်းမှုနဲ့ချစ်ချင်းမေတ္တာတရားကိုအရေးထားကြောင်းပြသလျက်ရှိပါတယ် Thank you very much. At this point in time, I would like to acknowledge the presence of leaders of various faiths who have joined us to be here today, including representatives from the Sikh religion and Christian faith. We treasure your presence and want to say heartfelt thanks for taking the time to spend an evening with us. I cannot omit acknowledging as well all our friends, but especially our neighbours, and our neighbours
for accepting yet another invitation. နောက်ထပ်ကြိုးဆိုပြီးတော့ကျေးဇူးတင်ချင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်တွေအားလုံးကိုကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အိမ်နီးနားချင်းတွေအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ an immense honor and an incredible privilege ကျွန်တော်တို့အတွက်ကိုအလုံးမအခွင့်ထူးတစ်ခုရရှိတာပါတယ် Hazrat Mirza Masroor Ahmad ပြင်စမမြောက် Khalifa တခင်ကြီး to deliver the keynote address ပြင်စမမြောက် Khalifa တခင်ကြီးကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم All distinguished guests Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ကုန်တည်ရှိလာတဲ့ပရိသတ်အားလုံးအပေါ်လာရှင်မြတ်ရဲ့အင်ဂျင်မှုချရောက်ပါစေ I wish to sincerely thank all of our guests who have joined us for the inauguration. ကျွန်တော်တို့နဲ့အခုရှိနေတဲ့ပရိသတ်အားလုံးကိုကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ချင်ပါတယ် Most of our guests အဲ့ဒါတော့အများစုဟာ directly affiliated to our community အဲ့ဒါတော့အများစုကကျွန်တော်တို့ဂျမာတ်နဲ့တိုက်ရိုက်ဆက်နွယ်မှုတော့မရှိပါဘူးအစ္စလာမ်နဲ့လည်းတိုက်ရိုက်ဆက်နွယ်မှုမရှိပါဘူး to your generosity of heart and kindness that you have accepted our invitation ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖိတ်ကြားမှုကိုလက်ခံပေးတဲ့အတွက်ကို offering my appreciation to you ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖိတ်ကြားမှုကိုလက်ခံပေးတာအလွန်မှ a religious duty ကျင့်တဲ့တမှုတစ်ခုကိုရရှိစေပါတယ် the holy founder of Islam the holy prophet Muhammad peace and blessings of Allah be Mustafa upon sallallahu alaihi wasallam stated တခင်ကြီးမိန့်ကြားတော်မူတာက a person who is not thankful to his fellow human beings အချင်းသူတယောက်ဟာ cannot be grateful အခြားလူသားတွေကို so from a religious perspective ကျေးဇူးကိုမတိတတ်တဲ့သူကလာရှင်ရဲ့ကျေးဇူးကိုလည်းတိတတ်ခြင်းရှိမှာမဟုတ်ဘူးတခင်ကြီးကမိန့်ကြားတော်မူခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကိုကျွန်တော်အားလုံးကိုလိုက်လဲကျေးဇူးတင်ပါတယ် unquestionably we are delighted to finally be able to inaugurate this mosque ကျွန်တော်တို့ကဒီပလီယိုဖွင့်လှစ်နိုင်ခြင်းအတွက်ကို certain hurdles အလွန်မှပဲ arose ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်မိပါတယ် in the course of this project ဒီ project အတွက်ကိုဒီ project ဟာကြောင်းကြမှုတွေအများကြီးရှိခဲ့ပါတယ် there was some local opposition to this mosque ဒီမြို့နယ်မှာရှိတဲ့တချို့ပြည်သူတွေရဲ့စန့်ကျင်မှုကိုလည်းကျွန်တော်တို့ခံခဲ့ရပါတယ် all issues သို့တော့လာရှမန်ရဲ့ fazal ကျေးဇူးတော်အဖြစ်အလုံးစုံသောပြဿနာတွေဟာဖြေရှင်းအလုံးစုံသောပြဿနာတွေဟာချုပ်ငြိမ်းခြင်းခံခဲ့ရပါတယ် I must express ဒီအတွက်ကိုကျွန်တော် to the council and relevant authorities ဒီအတွက်ကိုကျွန်တော်အုပ်ချုပ်ရေးပိုင်းဆိုင်ရာအာဏာရှိတွေအားလုံးကိုလည်းကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားလိုပါတယ် who supported us in any way နောက်ဒီမျိုးနယ်မှာရှိတဲ့ပုံကိုယ်တွေကိုလည်းကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ဒီ project ကြီးကိုအောင်မြင်စွာပြီးဆုံးနိုင်အောင်အောင်မြင်စွာကျွန်တော်တို့ဒီပလီကိုဖွင့်နိုင်အောင်ဖွင့်လှစ်နိုင်အောင်ကူညီပေးတဲ့အတွက်ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် how much it means to us as ကျွန်တော်တို့အတွက်ကိုဘလောက်တောင်အရေးပါလဲဆိုတာ to believe in God Almighty ယုံကြည်နိုင်မှာတော့မဟုတ်ပါဘူး see how with mercy and help လာရှမြတ်ရဲ့အလွန်ကြီးမားတဲ့ကျေးဇူးပဲဖြစ်ပါတယ်လာရှမြတ်ရဲ့အလွန်မှကျေးဇူးကြီးမားတဲ့ကျေးဇူးနဲ့တနာကျင်နာမှုကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဟာဒီလောက်ကြီးမားတဲ့အခက်အခဲတွေကျော်လွှားပြီးတော့ဒီပလီဝကျောင်းတော်ကိုဖွင့်လှစ်နိုင်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ် that we are most grateful to God Almighty နောက်တစ်ဖန်ကျွန်တော်လာရှမြတ်ကိုကျေးဇူးတင်ကြပါတယ်လာရှမြတ်ရဲ့ကျေးဇူးတော်တွေကိုကျွန်တော်သတိရမိပါတယ် of all those people who assisted us in the construction of this mosque and ဒီပလီတိဆောက်တဲ့အချိန်မှာကူညီပေးခဲ့တဲ့သူတွေအားလုံးကိုလည်းကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်လိုပါတယ် including both our members and others
deserve our thanks and In prayers. terms of our members, this mosque was funded purely by the voluntary contribution of the Muslims in order to raise this house of Allah. They made very significant financial sacrifices with the pure intention of building a mosque where they could join together in one place to fulfill the rights of worship of Allah, the Almighty, and of His creation. It was their profound desire to have a place of worship that would be a means of creating suitable environment to uphold and practice Islam's ideals and values. Perhaps some of you will be alarmed to hear me say that this mosque will be a means of practicing Islamic teachings, or by my assertion that mosque will be a means of our members to uphold Islam's values. Such fears are understandable. Given the climate in which we live, where there is a tendency to view Muslims with a degree of suspicion, or even as extremists based on the portrayal of Islam in the media and the conduct of a few extremist individuals and groups in recent times. As a result, some of you may even fear that the opening of this mosque will lead to a new chapter in the history of extremism being written in your local community. In this regard, rest assured that nothing could be further from the truth. Islam's teachings are diametrically opposed to all forms of extremism or terrorism. Islam rejects all forms of violence and teaches peace and harmony and desire for the people of all beliefs and religions to live amicably together with the spirit of mutual tolerance and compassion. It calls for members of society to unite as human beings, irrespective of their differences, in a common cause of establishing peace and security for all mankind. In terms of the objectives of mosque, on one occasion, the founder of the Ahmadiyya Muslim community, peace be upon him, stated that if a person wishes to raise awareness of Islam in any town or place, they should build a mosque in that area. By this, he meant that if a mosque is built, non-Muslims will naturally come to observe Islam's teachings and see how it promotes the spirit of love, peace, and brotherhood amongst all people. They will see with their own eyes that where Muslims are duty-bound to fulfill the rights of Allah, the Almighty, the teachings of Islam also required them to fulfill the rights of humanity and to seek the very best of all people, irrespective of their faith and beliefs. We Ahmadi Muslims advocate and subscribe to these true and peaceful teachings of Islam and reject those who seek to malign and distort Islam's noble teachings through their hateful rhetoric and extremism. As I have said, in this era, some people consider Islam as a religion of extremism and become nervous or fearful. Just hearing the words
Islam ကိုကြားလိုက်တာနဲ့ပင်အကျဉ်းဖတ်မှုဆိုတဲ့အကျဉ်းဖတ်မှုဆိုတဲ့စကားလုံးဟာသူတို့မျက်ဝန်းထဲမှာပေါ်လာပါတယ်သူတို့ဟာအမှန်တော့ Islam ဆိုတာဘာလဲဆိုတာကိုသိရှိခြင်းမရှိလို့ဒါဖြစ်ပါတယ် Islam ရဲ့စစ်မှန်တဲ့တုံ့ပြန်ချက်တွေဘာလဲဆိုတာကိုသူတို့သိရှိခြင်းမရှိလို့ဖြစ်ပါတယ်သူတို့ဟာ Islam လို့အမည်တက်ထားတဲ့ Islam လို့အမည်တက်ထားတဲ့အဖွဲ့အစည်း Muslim လို့အမည်တက်ထားတဲ့တချို့သောသူတွေရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်တွေကိုကြည့်ပြီးဒီလိုမျိုးတွေးခေါ်မှုတွေရှိနေတာဖြစ်ပါတယ် to the name of Islam ဒါအစ္စလာမ်ကိုအလုံးမထိခိုက်စေတဲ့ဒါအစ္စလာမ်ရဲ့ဂုဏ်သိက္ခာကိုအလုံးမထိခိုက်စေတဲ့လုပ်ရက်တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုမျိုးအဖွဲ့အစည်းတွေဟာအစ္စလာမ်ရဲ့ဂုဏ်သိက္ခာကိုအလုံးမထိခိုက်စေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပဲဖြစ်ပါတယ် the image created of Islam by extremistsဒီလိုမျိုးအချမ်းဖတ်ပုဂ္ဂိုလ်ဒီလိုမျိုးအချမ်းဖတ်တွေဖန်တီးလိုက်တဲ့ image တစ်ခုဟာ I have said Islam's teachings are of peace security Islam စစ်မှန်တဲ့တုံ့ပြန်ချက်တွေနဲ့ကိုက်ညီမှုလုံးဝမရှိပါဘူး just my personal views ဒါဟာကျွန်တော်ရဲ့ empty words designed to please ဒါဟာကျွန်တော်ရဲ့စကားလုံးတတ်တတ်မဟုတ်ပါဘူး rather these are the teachings of Islam အမှန်တော့ဒါဟာအစ္စလာမ်ရဲ့တုံ့ပြန်ချက်တွေပဲဖြစ်ပါတယ် which we believe to be the final law bearing ကျွန်တော်ပြောကြားနေတဲ့လမ်းစဉ်တွေအားလုံးကကျွန်တော်ရဲ့အမြင်တတ်မဟုတ်ဘဲနဲ့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်ထဲမှာပါရှိတဲ့နီလန်းလမ်းစဉ်တွေပဲဖြစ်ပါတယ် Holy Prophet Muhammad တမန်တော်မြတ်ဆလ္လာလဟ်အလိုင်ဝါဆလမ်သင်ကြားပေးခဲ့တဲ့စစ်မှန်တဲ့လမ်းစဉ်တွေပဲဖြစ်ပါတယ် I am speaking of course about the Holy Quran which for all Muslims serves as the basis ကျွန်တော်ပြောကြားနေတဲ့အကြောင်းအရာတွေအားလုံးဟာမွတ်စလင်အားလုံးသက်ဝင်ယုံကြည်တဲ့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်ထဲမှာပါတဲ့အကြောင်းအရာတွေပဲဖြစ်ပါတယ် that there is ကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်မှာအတီးလင်းမိန့်ကြားထားပါတယ်အကျမ်းဖတ်မှုအတွက်ကိုအကျမ်းဖတ်မှုကိုလုံးဝသိခံမှာမဟုတ်ပါဘူး free to live their life according to their လူသားတိုင်းဟာမိမိတို့ရဲ့ယုံကြည်မှုတွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့နေထိုင်နိုင်ပါတယ်အားလုံးဟာစီစီလုံးလုံးနေထိုင်လို့ရပါတယ် they are မွတ်စလင်တွေဟာဘယ်နေရာမှာမဆိုဒီတိဆောက်ပြီးဆိုလို့ရှိရင် the true objectives of the first house of God ဒီဗလီရဲ့ the Holy Kaaba in Mecca which is the most sacred and holy place in Islam indeed it is the direction of the Holy Kaaba that every Muslim turns towards while offering there. It is in the direction of the Holy Kaaba that every Muslim turns towards while offering their prayer. Chapter 3 verse 98 of the Holy Quran states that whosoever enters the sacred house of Allah meaning that a true Muslim upon entering a mosque shall himself enter a state of peace and shall be a guarantor of peace and security for others. There are many other Quranic statements that further testify to the peaceful teachings of Islam. For example, chapter 25 verse 24 of the Holy Quran states, Islamရဲ့ငြိမ်းချမ်းမှုတုံ့ပြန်ချက်တွေကိုထောက်ပြနေတဲ့တခြားသောအာယတ်တွေအများကြီးရှိပါတယ်ကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်မှာပါရှိတဲ့မုခဘတ်တော်တွေအများကြီးလည်းရှိပါတယ် ignorant address them, they avoid them gracefully by saying peace. In this verse, Muslims are commanded to remain humble and patient. Muslim တွေဟာကျွန်းတော်နှိမ့်ချစွာနေထိုင်ဖို့ subject to harassment and to avoid conflict. ထို့နောက်ခိုင်ရန်ဖြစ်ပွားမှုကနေရှောင်ကျဉ်ဖို့အတွက်ကိုကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်ထဲမှာ no effort should be spared in upholding the peace of society. Muslim တွေဟာလူမှုပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုနောက်ဆက်ခြင်းမပြုရဘူးဆိုပြီးတော့လည်းကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်ကတုံ့ပြန်ထားပါတယ် intense provocation and offer salam, that is greetings of peace, to ignorant and abusive people who speak harshly or seek ချမ်းကျုပ်စွာပြောလာချမ်းကျုပ်စွာစကားပြောလာတဲ့သူတွေကိုတောင်မှဆလာမ်မြတ်တာပို့တာဖို့အတွက်ကိုကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်ထဲမှာမိန့်ဆိုထားပါတယ် the utmost restraint at all times
and teaches that အချိန်တိုင်းမှာတီးခန့်မြဲ true မြံစွာ strength နေထိုင်နေဖို့ of အတွက်ကိုလည်း character တိုး lies သင်ထား not ပါ in တယ် responding to hateful attacks or offensive rhetoric in a ကျ light န်းကျုပ်စွာ fashion, ပြောဆိုလာတဲ့ပုံကိုယ်တွေကိုပြန်လည် but ပြီးတော့ rather တုံ့ပြန်ခြင်း by မပြုဘဲနဲ့ demonstrating patience မွတ်စလင် and တယောက်ဟာ upholding the တီ peace း of ခန့်မြဲ society. မြံမှုနဲ့လူမှုပတ်ဝန်းကျင်မှာ Nonetheless, ငြိမ်းချမ်းမှုရရှိနိုင်မယ့် some နည်းလမ်း people တွေကို may curious ရွေးချယ်အ that သုံး if ပြုဖို့ Islam's အတွက် teachings ဂျမ်းမြတ်ကုရ်အာ are န်က so peaceful, တွင်တင်ထားပါတယ် then why does early Islamic history include တချို့လူတွေကမေးခွန်းထုတ်လာခဲ့ပါတယ်ဂျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်ထဲမှာဒီလိုမျိုးငြိမ်းချမ်းမှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့တွင်တင်ချက်တွေများစွာပါနေတော့ညာလည်းပဲအစ္စလာမ်ရဲ့ရှေးဦးကာလတွေမှာဘာဖြစ်လို့စစ်ပွဲများစွာဖြစ်ပွားခဲ့လဲဆိုလို့ပြီးမေးခွန်းထုတ်လာကြပါတ No ယ် doubt such views have been shaped by the opponents of Islam who have ဒီ presented လိုမျိုး only part of မေး the ခွန်းတွေ story ကတော့ဒီလိုမျိုးမေးခွန်းတွေကတော့အကြောင်းအရာရဲ့ of the အ wars ကြောင်းအရာ in အပြည့် early စုံ Islam. ကိုသိရှိနားလည်ခြင်းမရှိတဲ့အစ္စလာမ်ယန်သူတွေ The reality ဘက်က is that အစ္စလာမ်ကိုစန့်ကျင် Islam သူ only တွေဘက်က permits warfare ထုတ်လာတဲ့မေးခွန်းတွေ under ပဲ the ဖြစ်ပါတယ် most extreme circumstances. Such permission was granted to the early Muslims ရှေးဦး only မွတ်စ for လ the င်တွေ sake ကို of establishing peace, ရှေးဦးမွတ်စလင် upholding တွေဟာ human rights, and ensuring freedom of ငြိမ်း belief ချမ်းခြင်းရ and ရှိဖို့နဲ့ conscience prevailed in society. လွတ်လပ်စွာ There ယုံ is ကြည်မှု not ကိုပိုင် enough ဆိုင်နိုင် time ဖို့ to အတွက် go ကိုပဲ into detail, but suffice to say စစ်မှတ်တိုက်ခိုက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတ that ယ် after Islam was founded, the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his followers တမန်တော်မြတ်ဆလ္လာလဟ် were အလိုင်းဝါဆလမ်ရဲ့မိ subjected မိတို့ရဲ့ to တာဝကတွေ horrific ဟာ cruelties and sustained အလွန်မှရက်စ oppression. က်ကြမ်းကြုတ်လာတဲ့ They were နှိပ်စက်မှုတွေ tortured ကို for their ခံ beliefs. ခဲ့ရပါတယ်မိမိတို့ရဲ့ယုံကြည်မှုတွေကြောင့် severely ဒီလိုမျိုး murdered. ကြမ်းကြုတ်တဲ့နှိပ်စက်မှုတွေကို After 13 years ခံ of ခဲ့ရပါတယ် relentless 73နှစ်ကြာမယမနာ persecution, နှိပ်စက်မှုတွေ chilling ပြီး details တဲ့ of which နှိပ်စက်မှုတွေ sent ခံခဲ့ရ shivers ပါတယ် down one's spine. The Muslims left their homes and migrated from အဲ့ဒီအတွက် Mecca ကြောင့် to မွတ်စလင် Medina. အများစုဟာ Yet, မက္ကာကနေ still ပြီးတော့ the မဒီနာ disbelievers ကို of Mecca did not ရွှေ့ပြောင်းခဲ့ permit ပါတယ် them to live in peace. သို့တော်ညာလည်းပဲ Instead, မက္ကာမှာရှိတဲ့ They သူ belligerently တွေကမွတ်စလင်တွေကိုငြိမ်းချမ်း pursued စွာနေထိုင်ခွင့် and မပေး waged ခဲ့ပါဘူး war against the Muslims in order to eliminate Islam once and for all. သူတို့ဟာအစ္စလာမ်ကို It was တုတ်တင်ရှင်းလ only င်းနေ Under ခြင်းခဲ့ those ပါတယ် extreme circumstances that Allah the Almighty permitted the Muslims to engage in a purely defensive war. This ဖို့ permission အတွက် is ကြောင့်သာ enshrined ရှေးဦးမွတ်စလင်တွေ in ဟာ chapter 22 verse ခုခံ 40, စစ်တွေကို 41 of ဆင် the နွှဲ Holy ခဲ့ကြခြင်းပဲ Quran ဖြစ်ပါတယ် states, မတတ်တာသော permission အခြေအနေ to မှ fight သာ is စစ် given ပွဲ to များ those ဆင်နွှဲခဲ့ခြင်းဖြစ် against ပါတယ် whom war ဂျမ်းမြတ် is ကုရ်အာန် waged မှာလည်းပါရှိပါတယ် because they have been wronged, and Allah indeed has power to help them. Those who have been driven out from their homes unjustly, မိမိ only တို့ရဲ့ because they said, အိုးအိမ်တွေ Our ကို Lord is Allah. ဆွန့်လို့ And if Allah did not မိမိတို့ရဲ့ repel အိုးအိမ်တွေကို some အလာရှင်မြတ် men တ of ပါးတည်းတည်ရှိ some တဲ့ men အ by လာ means ရှင်မြတ် of တပါး others, တည်းသာတည် there ရှိကြောင်း would ကြွေးကြော် surely have ကြွေး been ကြော်ခြင်း pulled ကြောင့် down ဆွန့်လို့ cloisters and ဆွန့်ခွာရတဲ့ churches လူတွေအတွက် and synagogues စစ်ပွဲဟာတရားမျှ and တပါတယ် mosques, wherein the name of Allah is oft commemorated. In these verses, Allah the Almighty declares that permission to fight was granted to the early Muslims အလာရှင်မြတ်မိန့်ကြားတာက because they were being ရှေးဦးမွတ်စလင်တွေ mercilessly ကို attacked ရှေးဦးမွတ် by စလင်တွေကို people စစ်ပွဲ who not only sought to destroy Islam but had an even broader ရှေးဦးမွ agenda. တ်စလင်တွေဟာစစ်ပွဲမှာပါဝင်ဖို့အတွက် destroy the ခွင့်ပြုချက်ရရှိခဲ့တာကတော့ဒီလိုမျိုးနှိပ် Indeed, စက် it was their မှု resolute တွေကို objective နှစ်ပေါင်းကြာရှည်စွာ and firm ခံနေ intention ခဲ့ရခြင်းကြောင့်ပဲဖြစ်ပါတယ် to bring an end to all forms of religious freedom. သူတို့ဟာ Thus, ဒီလိုမျိုး permission ရက်စက် for ကြမ်းကြုတ် defensive တဲ့ war was နှိပ်စက် not ကလူမှု granted တွေကနေပြီးတော့ solely- ဝေးကွာဖို့အတွက် solely ကို to ကြိုးစားနေခဲ့ကြခြင်းဖြစ်ပါ protect တယ် Muslims or the religion of Islam. Instead, the Muslims are commanded by Allah the Almighty to protect the places of worship of အလာ all ရှင်မြတ် faiths, ကိုတော်တိုင်က be they ဝတ်ပြုတဲ့ temples, နေရာတွေအားလုံးကို churches, synagogues, ကာကွယ်ဖို့ or အတွက်ကို otherwise. အမိန့်ပေးထားခြင်းရှိပါတယ် Whilst elements of the media and the opponents of Islam have long sought to unfairly distort the teachings of Islam, there are some notable exceptions. For example, in People of the Book, Prophet Muhammad's encounter with Christians, the American academic Dr. Craig Considine
who has researched only early Islamic history, very diligently states Muhammad and the believers of the early Ummah, the Muslim community, created a nation founded upon allyship, civility, cross-cultural interactions, freedom of conscience, freedom of religion, freedom of speech, Muhammad sallallahu alaihi wasallam tamanamya Muhammad sallallahu alaihi wasallamရဲ့မိမိရဲ့တာဝကတွေဟာ dependency, ငြိမ်းချမ်းခြင်းရှိတဲ့မြို့နယ်တစ်ခုငြိမ်းချမ်းခြင်းရှိတဲ့နိုင်ငံတော်တစ်ခုကိုတည်ဆောက်နိုင်ခဲ့တယ်ဆိုပြီးတော့ immaculate standards ချီးကျူးခဲ့ပါတယ် professor တယောက်က according to Islam, that all people should have the right to လူ worship သားတိုင်းဟာ according to their လူသားတိုင်း religious ဟာမိမိတို့ beliefs ရဲ့ယုံကြည်မှုတွေ and ပေါ်မှာ be free to လူသားတိုင်း congregate ဟာမိမိ in တို့ the ရဲ့ places ယုံကြည် of မှု worship. တွေကိုကျင့်ကြံတည်ဆောက်နိုင်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Islamic teachings are that Muslims are duty bound to not only fulfill the rights of အစ္စလာမ်ရဲ့ their သွန်သင်ချက်တွေကတော့ Creator, အလာရှင်မြတ်ရဲ့ but also အလာရှင်မြတ်ပေါ် fulfill the ရှိရ rights တဲ့ of တာဝန် mankind. တွေကိုပဲ And ခြေ these ပွန် are အောင် the twin principles ထမ်းဆောင်ရမှာမဟုတ်ပါ upon ဘူး which our လူသား Muslims မျိုးနွယ်စု base their ပေါ်မှာ life. ရှိတဲ့တာဝန်တွေကိုလည်းထမ်းဆောင်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် to ခြေပွန် today, စွာထမ်းဆောင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် religious wars are no longer taking place. Rather, ယနေ့မှာတော့ the conflicts we observe ဘာသာ today ရေးစစ်ပွဲတွေဟာ are geopolitical in ရပ်ဆိုင်း nature. သွားခဲ့ပါပြီ If Muslims are or Muslim nations are taking any part, it is to fulfill their political အ ambitions. ကယ်မွတ်စလင်နိုင်ငံတွေဟာ And ဒီလိုမျိုး vested ဘာသာ interests, ရေးကိုခူတုံးလုပ်ပြီး not motivated စစ်ပွဲတွေ by သာ their ဖြစ်နေ religion. ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာသာရေး Thus, အကြောင်း in ဖြစ်တာ today's မဟုတ်ပါဘူး society, အစ္စလာမ် it is ကြောင့် not a ဖြစ်ပွား question of နေတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ Muslim against သူတို့ non-Muslim, နိုင်ငံရေးဗျူဟာတတ်တ nor တ်တာ are ဖြစ်သွားပါ wars လိမ့်မယ် being fought to eliminate religion. In addition, it is wrong to suggest that conflict is limited to Muslim countries. The non-Muslim world is also engaged in warfare, as we see most prominently မွတ်စလ in င် Ukraine. မွတ်စလင်နိုင်ငံတွေ Hence, မဟုတ်တဲ့ as I အခြား have အနောက်နိုင်ငံ The တွေကလ wars ည်း taking place စစ်ပွဲ today တွေအခု are ယခုလက်ရှိဖြစ်ပွားလျက်ရှိနေ territorial ပါတယ်ဥ or ပမာအားဖြင့်ဆို political လို့ရှိရင် objectives. ယခုလက်ရှိ And ယူ it ကရိန်း would မှာ be စစ်ပွဲ wholly ဖြစ်ပွားနေ unfair ပါတယ် to link them to any religion or religious beliefs. In terms of Muslims living here in the Western world, where religious freedom exists, it is their နောက် duty နိုင်ငံမှာ to remain အနောက် law-abiding နိုင်ငံမှာနေထိုင်နေတဲ့ and မွ to တ်စလင်တွေ strive အတွက် to contribute မိမိတို့ရဲ့ယုံကြည်မှုကို to the လွတ်လွတ်လပ်လပ် of ကျင့် and သုံးလို့ရပါတယ် prosperity of the nation. Certainly, as citizens of this country, ဒီနိုင်ငံမှာရှိ we တဲ့မွတ်စလ consider င်တွေက it our religious duty ဒီနိုင်ငံမှာ to be ရှိတဲ့မွ loyal တ်စလင်တွေက citizens, ကျွန်တော်တို့ဟာ to be grateful ဒီ that နို we င်ငံ are အတွက် able ကို to လည်း live ဒီ with နိုင်ငံအတွက်ကိုလည်း religious ကျွန်တော်တို့အကျိုးပြုတဲ့လုပ် freedom ငန်းတွေ and များ that စွာ our လှုပ်ဆောင် human rights are protected. လှုပ်ဆောင်ရမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ In return, မိမိတို့ကို it ကို is သတ်မှတ်ပြီးတော့ incumbent upon ဒီနိုင်ငံ us ကိုလည်းသစ္စာရှိရမယ်လို့ကျွန်တော်တို့သတ်မှတ်ယုံကြည်ပါတယ် society and practically manifest Islam's message of peace, love and tolerance. This is why, alongside building mosques and ဒါ seeking ကြောင့် to ကျွန်တော်တို့ convey Islam's ဗလီဝတ် teaching, ကျောင်းတော်တွေတိဆောက်တာနဲ့ the Ahmadiyya Muslim အတူ community places အာမဒီယာ great မွတ်စလင် emphasis ဂျမာတ်က on serving humanity. လူသားအ For ကျိုးပြုမှု example, လုပ်ငန်းတွေကို we လည်း have built အာရုံစိုက် schools ထား and ပါတယ် hospitals ကျွန်တော်တို့ကျောင်း in တွေ some of the ဆေးရုံတွေ most တိဆောက်ထားပါတယ် economically deprived and impoverished Now, countries ချိုး that တဲ့တဲ့ provide နိုင်ငံတွေကိုလည်း education ကျွန်တော်တို့အကူအ and ညီတွေ healthcare ပေးလျက် to ရှိ the ပါ local တယ် people. Further, our community is providing access to clean water to destitute ကျွန်တော် people ကျွန်တော်တို့ living in အဖွဲ့အစည်းရ remote and underprivileged ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့အစည်းရ parts တန်ရှင်းတဲ့ of the တောက် world သုံးရည်တွေ by installing တန်ရှင်းတဲ့ water တောက် wells သုံး and ရည် pumps တွေ in their ကို local communities. ထုတ်ပေးနိုင်တဲ့ Living ရေတွင်းတွေလည်းတူး here ပေးလျက်ရှိပါတ in the ယ် West, ချိုးတဲ့တဲ့နေရာတွေမှာ it is ကျွန်တော်တို့တောက်သုံးရည်ရရှိ But in the အောင်လည်း desire စွမ်းဆောင် and လျက်ရှိပါတယ် the dire situation in those underdeveloped nations where it is common for people to walk for miles away, miles every day to fill buckets of water. တချို့နိုင်ငံတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ရေတပုံး Even ရရှိဖို့အတွက်ကို that မိုင်းချီ pond ပြီး water they collect လမ်းလျှောက် is ခ often ရီးနှင်ရပါတယ် contaminated and unsafe. When our တခါတလေ volunteers ကြာရင်အဲ့ travel လို to မျိုး those ရရှိ distant တဲ့ and ရေတွေက challenging တန်ရှင်းမှုတောင်မရှိပါ lands ဘူး and install water pumps တို့ကြောင့် or ကျွန်တော်တို့ wells အာမဒီယာမွတ်စလင် in ဂျမာတ် their က communities. water The pump happiness and elation of Now, the local ရေတွင်း people တွေ is beyond all my အဲ့လို years. မျိုး data တွေမှာကျွန်တော်တို့ It is ရေတွင်းတွေတူပေးလျက်ရှိ inconceivable ပါတယ် for people living in the developed world to understand the sense of unbridled joy they feel. ဒီလိုမျိုး Having clean water flow from a tap of their doorstep
သူတို့အိမ်နေရနေပြီးတော့ရေပိုက်ကောင်းနေရနေပြီးတော့တန်ရှင်းတဲ့ရေတွေထွက်လာတဲ့အချိန်ကျရင်ပျော်ရွှင်မှုသူတို့ရဲ့ပျော်ရွှင်မှုကိုကျွန်တော်တို့အနောက်နိုင်ငံမှာရှိနေတဲ့သူတွေမျှော်မှန်းလို့တော့ရမှာမဟုတ်ပါဘူးတွေးကြည့်လို့တော့ရမှာမဟုတ်ပါဘူး Can you begin to understand ကျွန်တော်တို့မျက်ဝန်းတွေနဲ့တွေးမှသာကျွန်တော်တို့ဟာသူတို့ရဲ့ပျော်ရွှင်မှုကိုကျွန်တော်တို့သိရှိခံစားနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ် are offered irrespective of religious beliefs ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးစွမ်းဆောင်ပေးနေတဲ့အရာတွေအားလုံးဟာတော့ကျွန်တော်တို့လူသားတိုင်းအတွက်ကိုစွမ်းဆောင်ပေးနေတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဘယ်ဘာသာသာသနာဘယ်လူမျိုးနွယ်စုအတွက်ဆိုပြီးတိကျမရှိပါဘူး any religion or at least to our religion ကျွန်တော်တို့သာသနာအစ္စလာမ်သာသနာတော့အတွက်ပဲကျွန်တော်တို့ထမ်းဆောင်နေတာမဟုတ်ပါဘူးမွတ်စလင်တွေအတွက်ကိုပဲကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးလူသားအကျိုးပြုမှုလုပ်ငန်းတွေလှုပ်ဆောင်နေတာမဟုတ်ပါဘူးလူသားမျိုးနွယ်စုတစ်ခုလုံးအတွက်ကျိုးဖြစ်ထွန်းနိုင်မဲ့လုပ်ငန်းဆောင်တာတွေကိုဆောင်ရွက်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ် and that it is our duty to provide help and comfort to all those who are in need or vulnerable ကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်ဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုမျိုးချို့တဲ့တဲ့လူတွေအားနည်းနေတဲ့လူတွေကိုကူညီဖို့အတွက်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်ပဲဖြစ်ပါတယ် to coexist with other people ကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်ကတော့အားလုံးနဲ့အတူတကွငြိမ်းချမ်းစွာစီးလုံးညီညွတ်စွာနေထိုင်ဖို့ကကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်ဖြစ်ပါတယ်လူသားအားလုံးနဲ့ငြိမ်းချမ်းစွာနေထိုင်ဖို့ I am sure that local people in Scunthorpe and the surrounding areas will see for themselves ဒီပလီခွင့်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ Scunthorpe မြို့မှာရှိတဲ့သူတွေအားလုံးဟာအစ္စလာမ်ရဲ့စစ်မှန်တဲ့တုတ်တင်ချက်တွေကိုသိရှိလာမှာပဲဖြစ်ပါတယ် for fear or fears about this mosque they will soon vanish တချို့လူတွေကအခုထိကြောက်ရွံ့မှုတွေရှိနေပါတယ် BAIT-UL-SALAM ပလီတိဆောက်လိုက်တဲ့အတွက်ကိုတချို့လူတွေကြောက်ရွံ့မှုတွေရှိနေပါတယ်ဒါတွေကများမကြခင်ပျောက်သွားမယ်လို့ကျွန်တော်ပြောဆိုချင်ပါတယ် BAIT-UL-SALAM ဆိုတာငြိမ်းချမ်းသောအင်ဂေဟာဆိုပြီးတော့အမည်တွင်ပါတယ်အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ် in society observe the laws of the land and excel in serving their community and the wider society God willing they will forever reflect the true teachings of Islam at the end I pray that this mosque proves to be a shining beacon of peace and a means of elevating and strengthening this fabric of societal cohesion. လူမှုပတ်ဝန်းကျင်မှာစီးလုံးညီ May ညွတ် Allah မှု the Almighty လူမှုပတ်ဝန်းကျင်မှာစီးလုံးညီညွတ်မှုဆိုတဲ့အရာကိုဒီထက်မကပုံမတိုးပွားလာစေပါလို့ကျွန်တော်ဆုတောင်းပါတယ် for the betterment of our nation and the world at large live together in peace and ကျွန်တော်တို့အားလုံးဟာငြိမ်းချမ်းစွာစီးလုံးညီညွတ်စွာနေထိုင်နိုင်ကြပါစေ to all of you for joining ကျွန်တော်နောက်တစ်ဖန်လိုက်လဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်တက်ရောက်ကြွားရောက်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးကို As we move to the end, I have a confession to make. In my haste to ensure that your meal wasn't delayed, I omitted mention to acknowledge the mention of a few key guests. So I beg your indulgence as I swiftly make amends. Andrew Dickens, Air Commodore, Hattie Jakes, Naval Commander, Lieutenant Colonel Andy Black, British Army, and Deputy Lord Lieutenant of Lincolnshire, apologies for an extraordinary day. We'll now formally end with a silent prayer led by Huzur. We as Muslims normally raise our hands in prayer. Feel free to join us or spend these meditative moments in whatever way you feel comfortable. Silent prayer.
I mean, भी हुजूर की हिदायत पर अमल होता था। एक हदीस में लिखा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ये बात मंसूब करके बयान की गई कि इन्नल मय्यत ला युअज़्ज़बु बिबक़ाए अहलिही, कि मैयत को जब उसके घर वाले उस पर रोते हैं तो इस बिना पर उसको सज़ा दी जाती है। ये रवायत हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के सामने पेश हुई तो आयशा ने इसको कबूल करने से लफ्ज़न इनकार कर दिया। मैं जहाँ तो इससे पहले और बाद में कुछ बयान किया गया है जो रावी को महफूज नहीं उसके जहन में रहा, जहाँ फिर कुछ और है। वजह यह है कि कुरान करीम कहता है ला ताज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, कि एक नफ्स का बोझ कोई दूसरा बोझ नहीं उठा सकता। तो मैं हाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई फ़ौत होने वाला फ़ौत होने से पहले लोगों को मुंतखब करके बयान कर दे कि मैं फ़ौत हूँ, आपने बैन डालना है, आपने रोना है, तो फिर तो ज़ाहिर है कि उसका फेल है, वरना